Blue, biru. Humidifier, alat untuk menambah kelembaban udara di dalam ruangan, teman-teman. Wow, mantul. Purple, ungu. Pompa infus, alat medis yang digunakan untuk mengalirkan cairan ke dalam tubuh pasien secara terkendali, teman-teman. Wih, mantul. Yellow, kuning. Heating pad, bantal pemanas yang membantu meredakan sakit dan nyeri pada persendian, teman-teman. Wow, mantul. Orange, jingga. Ice bag, alat kompres untuk meredakan rasa sakit pada demam dan cedera saat berolahraga, teman-teman. Wow, mantul. Red, merah. Fetal Doppler, alat untuk memeriksa detak jantung janin pada ibu hamil, teman-teman. Wow, mantul. Green, hijau. Hot water bag, kantong tempat air panas untuk menghangatkan badan pasien, teman-teman. Mantul.